Ah, geil. Jetzt bin ich krank auf der Brust. Hallo zusammen, mein Name ist Gabiano und ich mache YouTube-Videos, seit ich klein bin. Ich war noch nie klein, weil ich bin 2,8 Meter. Siehst du, das ist so groß bin ich, ne? 2,8 Meter. Eine normale Tür ist 2 Meter. Ey, sorry, tut mir leid, ich hatte so einen Schub gehabt, wie immer. Heute mache ich einfach ein Video, wie ich lebe. Es ist Sonntag. Sonntag, das Ding ist, ich weiß nicht mehr, welches Datum das ist. Heute ist Sonntag, ah, warte schnell, ich habe eine Uhr. Ich weiß nicht, wie man die Liste. Weißt du, es ist Sonntag, ich bin immer noch ein bisschen. Ey. Ey, was fickst du mir an, Mann? Nur weil du größer bist als ich, hä? Nur weil du ein bisschen höher bist als ich. Meinst du, kannst mich abficken, oder was? Hast du mir weh da, Mann? Mann, du hast mir weh da. Gabriela, du redest gerade mit einer hohen Decke. Du brauchst Hilfe. Es ist Sonntag, der 14. Und meine Kamera muss ich definitiv wechseln, weil die fokussiert null. Ich weiß nicht, was los ist. Ich fühle mich da wie mit einem Samsung, Mann. Ich gehe dann später ins Gym. Ich versuche so oft, ins Gym zu gehen, es bringt nichts. Ey, yo, ich hasse das Gym, ich hasse es über alles. Aber keine Ahnung, wenn ich dort bin, fühle ich mich gut. Weißt, ich habe das Gefühl, ich bin etwas gut, weißt, ich mache etwas Gutes. Es ist, wie wenn ich mal Salat esse, habe ich das Gefühl, oh shit, oh, Tiere sterben mal nicht ab mir. Ich glaube, ich mache die Aktion, ich habe irgendwie so eine Aktion gesehen, den ganzen Februar kein Fleisch essen. Das mache ich. Wieso habe ich gelacht? Weil ich wollte das wirklich machen. Aber weißt, ich kann mich nicht selber ernst nehmen. Und sonst, was mache ich jetzt noch? Ich wollte einen Film schauen. Weil ich gehe erst am Abend ins Gym. Und am Ende der Woche habe ich Stand-up. Ich muss noch ein Stand-up schreiben. Am Freitag, 19. habe ich in Bern, muss ich 10 Minuten lang auftreten. Und ich habe noch nichts. Aber ich bin noch dran, ich bin am Schreiben. Ich schaue jetzt einen Film, wenn es euch interessiert. Ich schaue es illegal, weil, Bro, ich bin seit etwa 6 Tagen nicht aus dem Haus. Und wieso würde ich ins Kino gehen, allein? Bro, weißt du, wie weit? Und vor allem hier, perfekte Qualität, Bro. Blade Runner. Bewertung 8.4. 8.4 Bewertung. Bro, da musst du schauen. Movie4k.tv. Dort schaue ich meine Filme illegal. Das Problem ist einfach, es gibt die ganze Zeit Pop-Ups. Ey, bis dann, ne? Ich schaue schnell 2 Stunden 40. Ah, perfekt, dann gehe ich ins Gym. Ciao. Leck, ist der Film scheiße gewesen, im Fall. Egal, jetzt gehen wir ins Gym. Der Moha ist dort. Scheint haben wir das Gym allein für uns. Hure krank. Ich sehe recht behämmert aus, oh mein Gott. Ja, gehen wir ins Gym. Back to you in 3 seconds. Hey, es ist so kalt hier draussen. Es ist so kalt. Meine Ohren tun weh. Ich spüre meine. Ah! Damn, es ist fucking kalt. Hä? Wow, ja, what a shit. Ey, ja, what a shit bekommen. Blade Runner schaut es nie. Blade Runner. Ich habe vorhin den Film geschaut, vorhin, der ist so für nichts. 2 Stunden 40 Film für nichts. Das ist Unique Training. Wir sind einfach allein da. Wir haben das Gym für uns. Wir haben das Gym für uns! Am einem Sonntag. Schrei nicht! Am einem Sonntag. Hey, weißt du, kannst nicht so. Es ist mein Vlog, okay? Also, Mittelpunkt ist auf mich, nicht auf dich, okay? Also, Ich bin aber ich muss lauter sein als du, okay? Scheiß nochmal. Nein, schau, mein Auto ist kaputt gegangen. Ja, aber was ist das? Wo eine gute Qualität? Das ist Nike. Nike. Ist nicht nice, Nike. Willkommen bei Unterwegs mit Gerd. Hallo zusammen, wir sind hier bei Unterwegs mit Gabriel. Ich sabbere die ganze Zeit schon. Let's go! Oh! So macht man's. Wir sind hier im Gym, allein. Mit Moa. Hey! Yeah! Yeah! Ja, keine Ahnung, was wir machen. Wir gehen pumpen, wenn die anderen fertig geputzt haben, oder? Ja, voll, es sind da Leute noch am Putzen. Bizeps, zeig schnell Bizeps. Weißt du, es hat einen Grund, wieso dass ich einen Longsleeve habe. Dass niemand neidisch wird, weißt du? Ja. Let's go! By suicide, we keep the shit alive. Fuck you, pay me, fuck you, pay me. Oh, hey, ah, Pascal. Ey, U, I, A, U, I, U. Ey, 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 ah. Ich mache nicht so, ich mache nicht so. So, aber. Das Einzige, was du musst machen hier im Gym, ist eigentlich Oberkörper. Wenn du so willst werden wie ich. Erstens, vor dem Training Kreatin nehmen, Protein. Nach dem Training nochmal Protein, Kreatin nicht, aber dann einfach einen guten Schlaf haben. Mindestens 6 Stunden schlafen. What the fuck? Da kannst du bei trainieren. Nee, Baby mit trainieren. Nicht. Und hier, und ist noch, also das ist ja 40 Kilo. 50. 50 Kilo, gell? Schon. Das ist halt work hard, play hard, bro. Viel Arbeit, leistet. Das hier ist halt so eine Stange, also so eine lange Stange, oder? Mit dem kannst du recht viele Sachen machen, zum Beispiel also das ist ja ganz einfach. Das ist, also eben, das ist zum Auf- und Abrollen. Also, das ist halt eine recht schwierige Übung, das ist für die Handgelenke. Das Ziel ist, wieder da raufzukommen. Was lachst Nicht, sorry. du? Wer ist hier Trainer? Du. Eben. Also. Das Ziel ist, wieder da raufzukommen. Oder? Wieder Ausgangsposition. Genau. Und das macht man 20 Mal. Da hat man also und 5 Serien. 20 mal 5. 5 mal 20 Mal. Genau, ja. Das wäre Sie fucking 100 Mal, Dude. Hä? Sie 100 Mal. Und jetzt kannst du rechnen. Bravo. Und? Nicht, sorry. Work hard, play hard, Mann. Yeah, and she like, cool, we kidding. You're 27, just me and you. Yeah, your father's child, man. Thank God you got some me and you, at least I always Nigga, das ist schwer. being true to what you taught me. Fuck! Teaching with your words, I was convinced that there's someone better. Like that girl from your gym who trained you. I know you wanna arrange it. Oh shit. Oh shit, meine Kamera geht runter. Hey, wo ist? Ne, ist gut. Ich brauche keine Hilfe. Sicher? Ja. Ey, du, das sind 40 Kilo, komm. Das machst Nein, das sind 40 Kilo, ja. Ja, komm. Nein, ich drück's rauf. Komm. Ist chill. Ist chill. Jetzt so allein geschafft, einfach. Schön, merci. Danke. Ich bin urschwach. Ich hab keine Hose an, Mann. 40 Kilo? Ja, es sind 40 Kilo und ich bin halt nicht so stark. Also gar nicht. Seinen Dildo im Arsch. Hey, ich geh da rauf. Ey, Dude, wenn du runtergehst, hast du 1000 Follower mehr. Fick dich! Mach's fürs Gram. Jump! Jump for the Gram! Oh shit, Mann! Ah, hast du gesehen, Mann? Wie Was ist jetzt das Ziel von dieser ganzen Sache gewesen? Vertrau mir, wenn du dich auf den Bierkasten stellst. Ich war nie besonders gut in Mathe. Ja, hure geil, Mann. Back to the roots, fick die Eltern der Rapper. Ja, einfach schon immer wieder gehen. So, sorry. Das ist hier der Boxring vom Club. Nee. Was vom Club? Vom ganzen Laden. Baka, he's no long talker. Ich zeige euch schnell, wie ich schlägle, weil recht viele Leute draussen nehmen mich nicht ernst. Und das muss jetzt ändern. Das muss sich jetzt sofort ändern, weil it's not nice, bro. Gabi is not nice, man. Ich bin vielleicht lustig aus auf Internet, aber hey, fickst mich an, dann fickst mich ganz Körper an. Demonstriere euch, was passiert, wenn der über die Linie schreitet. Seht ihr? Das hier ist mein Gegner. Nehmen wir jetzt mal an, der hat mich einen Nuttensohn genannt. Was hast du gesagt, du Nuttensohn? Du hast mir Nuttensohn gesagt, ha? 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 Was hast du gesagt? Ha? Was? Nein, ha? Am Anfang, du müsst ihn zuerst schlagen. Also zuerst ihn schlagen, okay? Was hast du gesagt? Ha? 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 Was hast du gesagt? Okay, das Problem ist, er hat keinen Arm. Also nehmen wir jetzt mal an, er schlägt mich. Was ist das? Ah! Defense! Arm rauf! Ja, sicher! Oh! Dann gibt es die Technik, die ich Arm-Fuß-Kick nenne. Der geht ganz einfach so. Also bei mir geht es super, weil ich mega lange Beine habe. Stehst du da so? Dann gehst du auf den. Was hast du gesagt? Ha? So, ganz einfach. Da ist er in den Bein zerstört und er im Kopf direkt. Das Ding ist, mein Bein nimmt Kontakt auf mit seinem Oberschenkel und er geht der gegen vorne in meine Hände, in meine Faust. Eigentlich geht er gegen vorne. Was ist das? 100% K.O. Dann gibt es noch den der hier, Backkick. Backkick, der ist ein tödlicher Kick. Also du täuschst eine Faust an, aber dann machst du einen Backkick. Was ist das? Effektiv am Boden. Schnell, komm, Bruder. Was hast du gesagt? Ja, das habe ich schon gesagt. Ja, ich hab schon gesagt. Ja. Hast du noch Kopf, Kopf? Dann gehst du zurück. Was? Nuttensohn? Einfach ein Haken. Boom, dann liegt. Ja, aber Haken. das ist kein Style. Das ist kein Style. Das macht jeder, das ist Mainstream. Der hier geht so. Das ist der, weißt du, sagst ihm so an. Ey, du so, als wärst du eine Pussy, gehst weg. Aber dann, look. Nein, weißt du was, du hast recht. Nein, ist gut, ist easy, sorry. Sorry, ist mein Fehler gewesen. Ist gut, nein, ist easy, ist easy. Ja! Und dann ist er tot! Oder wenn du der ganze Pussy bist und du weißt, er ist viel stärker, machst du einfach den. Ja. Und dann hast du einen Kollegen, der einen für dich. Ah! Fuck, tut das weh, Mann! Mein Handgelenk. Ha? Was hast du gesagt? Ha? Was hast du mir untersucht? Was hast du gesagt? Ja, schöne Kick. Schöne Kick, schön. Wenn sie drei sind, so aneinander, kannst du alle drei innerhalb von 0,5 Sekunden ausknocken. Mit dieser Technik. Schaut zu und lernt. Was? Das sind deine Kollegen? Die da? Das sind deine Kollegen? Ach so? Alle am Boden! Alle tot, Mann! Hast du gesehen, das war weniger als 0,5 Sekunden gewesen. Das wär's gewesen mit Fight Night, mit Gabs und Moha. Ich bin draus. Weil ich ausgebaut, ich kann nicht mehr. Wahrscheinlich gehe zurück zu Gabirano. Aber jetzt bin ich der Fighter. Das war der Vlog gewesen. Es ist 10 Uhr am Abend. Ich habe sogar ein Video gemacht für Instagram vorhin. Es geht um Leute im Club, im Ausgang. Wenn dir das Video nicht gefallen hat, klick Like. Wenn es gefallen hat, abonnier dich. Und sonst, wenn du mehr was gesehen mit unterwegs mit Gabs, auf Berndeutsch, dann ist es besser. Dann schreib einen Kommentar, halt Schnurren oder mach weiter. Oder ja, zeig es jemandem, was interessiert vielleicht. Ciao, like und abonniert die Bitch.